E khublei ya phi waroh ki paralok, mynta ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi wa daw yakhun ka Indian football team pyrchah ya ka Real Madrid football team chibit i miet. Ha wa kamtæ katwon waje u yakhun ki, namo katwon waje u sdang ka match, wei heiwon u yakhun kini ki ar tylli ki team. Tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ ki paralok ki wym pu em u dep u subscribe ya u new channel, sñiawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Ka India Under 17 men's team daw yakhun ko pyrchah ya ka Real Madrid Under 17 ha Ciudad Deportiva del Real Madrid ha Madrid, mynta i miet kam ka match wa soo yong ki ha Spain. Ka India Under 17 kamwa man katni dang pynkhreh ko ya ka AFC Under 17 Asian Cup, kawa daw pynman ki ha ka ri Thailand ha u bnai wa 6 yong uni u snem 2023, ha kawa da booh ya ka ha ka Group D, chirup wa ka Japan, Vietnam, wa ka Uzbekistan. Hapoh i pait i yoo u coach wa khlieh duh yong ka u Bibiano Fernandes, kani ka team kawa khut ki leh kam ka Blue Cubs, da dep kyndeh ko la le tylli ki match wei kitæ toh, pyrchah ya ka Atletico de Madrid, ha kawa da jop ko da 4-1, da kyndeh ko leh pyrchah wa ka CD Legends, ha kawa da rem ko da 0-2, wei da kyndeh ko leh wa ka Atletico Madrileno, ha kawa da jop ko da 2-1, wei mynta i miet wan daw kyndeh ko wa ka Real Madrid, wei yoo luti iwa daw jop biang ko. Neiliang u coach Fernandes da pynsñiaw u yei sñiaw yong oo ya ka team India deiwa ong, wa da man i ka kabu ksiar ya ki khynroo ka India wow yakhun wa kini ki player wa trem, namo ki skillful opponents. Wei da ong u leh wa da man i ka kabu wa heh bha ya kini ki khynroo, wow yakyndeh lang wa ki well trained player kiwa na ka club wa heh bha kam ka club Real Madrid. Da ong chooh chooh u wa kini ki player ka India Under 17 da jhan wei da excite bha ki wow yakhun wa ka Real Madrid, wei hap kyndeh bha ki khnang wa yow yoh ki yei jingjop. Deiwa ong leh wa ngait skhem u wa kani ka match daw pynchkeh wei daw pynkhlan chooh chooh ko ya ka team India katwa da em ki ha Spain katni, wei yakyndeh lang kiwa ki player wa stad wa stad u kyndeh, kawa da e mynsiem chooh chooh leh ya ki yow jop, neibynta wow yachim bynta ha ka AFC Under 17 Asian Cup. Wei ka India daw yakhun ko wa ka Real Madrid chibit ha Ciudad Deportiva del Real Madrid ha Madrid, heipor 8:30.